Cuidado que ahora hai un momento a conocida carretera de Viajacía a que comunica Pontevedra con Campañó, Campañó con Pontevedra. Hai un momento casi teño un accidente. Iba realmente circulando co coche e de repente se me atravesaron por diante do coche de un lado a outro da carretera, se me atravesaron seis jabalís. Sí, seis jabalís. Los adultos, o sea, dos jabalíes grandes e catro pequenos. Pero é que se me cruzaron de repente. Tuve de frenar e pór luces de emergencia para advertir os que viñan detrás miña. Saliron tan de repente que a pouco máis destrozo o coche con eles. Moito cuidado.